Agila. Anong tawag dyan? Agila. Agila sprout to. Tingin daw? Agila. Agila sprout. Hindi. Tingin daw. Dito ka. Kaya ano? Ato. Kinalaw to. Peacock. Tignan mo. Ito, ano to? Peacock. Ano naman to? Ha? Owl. Owl. Ayan. Parrot. Sorry. Herwick. Ostrich. Kaya ka pa nga. Sabi, huwag mga inam, anak. Iwan. Dito ka. Alam mo, gagalitan ka. Dito ka. Sit down ka lang dito. Ano?